hais koj hnov ne. Koj tsis tau hais daim no, koj yuav tau koj hais daim no. Koj paub tias lawv ces paub tias thiab koj twb muaj qhov ntxhais ces koj hais tias kuv tseem muaj tus niam ntawm koj no ces koj los tau hais tias hais cov cov li cov no ces Tsis nyiam tsis hlub cas dag kuv no, tsis hlub tsis nco dag ua dab tsi. Tsis hlub cas dag kuv ua si. Koj hais tsis no. Tsis hlub cas dag kuv nyob quaj thiab. Tsis tshua tsis hlub cas ho dag kuv. Hais tsis los npaj kev mloog os. Tsis hlub tsis tshua cas ho tsis qhia. Los txog hnub no ho yuav tso cia. Tsis hlub tsis nyiam cas koj ho tias koj twb tsis pub. Rab qhov thiab ua, rab qhov thiab ua. Kuv mas kuv nyiam koj heev tiam sis mas rab qhov kuv ho muaj ib tug lawm, ces kuv mam li tso koj mus, thov koj mus zoo thiab, ib zaug kem noj qab nyob zoo thiab tsis tas li ntawd los ces kom tau tus haum koj siab na. Nyob li ntawm kuv ces koj tsis txhob tu siab os. Yeej tsis tau tu siab rau koj li os. Zoo siab thiab os. Yeej zoo siab txog tus phooj ywg na. Yeej paub tias tiam sis mas yog hais tias muaj hnub kuv tseem tuaj txog pem ces npias na, kuv ces hu koj, kuv los nyob hauv nej. Koj los nyob hauv peb xwb yeej tau kawg li os. Txawm tias wb tsis sib tham lawm los wb yeej tseem yog phooj ywg os. Thiab kuv yeej tsis tau tu siab rau koj li os. Kuv hlub koj zoo siab os. Thiab qhov koj tau kuv no kuv xav tias yog ib txoj kev kawm rau kuv no, es kuv paub txog los kuv tus kheej na. Kuv yeej tsis tau tu siab rau koj, kuv tsuas thov kom neb sib sib hlub os. Kuv yeej tsis phim koj. Li ntawd mas tiam sis mas rau qhov tias koj tsum saib xyuas koj tus kheej zoo nyab tsis tas li ntawd na, koj cia li yuav tsum mus kham thiab mob li cas na. Twb hais koj lawm ne hais tias ntawm tus kheej koj tsis txhob txhawj, tsuas koj saib xyuas koj tus kheej ces zoo ne. Mam yeej npaj siab tus kheej tso. Rau qhov tias ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej saib tau lawm, tab sis nyob ntawm koj tus kheej koj twb saib tsis tau li ne. Tus kheej saib tau kawg, koj tsis txhob poob siab. Rau qhov tias koj lub ncauj mas hais tau li ntawd, tab sis koj lub siab twb ua tsis tau li koj lub ncauj ne. Hais tau, ua tau kawg, koj tsis txhob poob siab no. Kuv twb hais koj lawm hais tias peb ua neej nyob no yus txhob xav tua ib phaum kom tau ob leeg. Yog hais tias thaum uas yus yuav qhia na qhia txhaum ntxov, thiaj tsis ua rau luag mob no, twb hais koj lawm ne. Yog hais tias koj ntxov zoo siab ces twb tsis muaj tej teeb meem zoo no tab. Kuv xav tias tej no yog kev kawm xwb, es kuv thov kom yus sib hlub na. Li ntawd mas hu mus rau qab tau ne lub sij hawm los, es kuv thov koj tsis txhob siab coob mus tham lwm tus, tsam nws mob mob siab na. Li ntawd mas rau qhov tias kuv yeej ncig kom siab dub li tiam sis mas lawv hais tos nco, tos nco koj kuv twb deb deb na, twb xav tias kuv yeej zoo tias twb xav tias cia mus kiag xwb tiam sis mas rau qhov tias ua tsis tau li lub siab xav thiab. Kuv rau koj tias mus quas nrog koj taug kev mus txog nrab xwb, kuv yeej thim tau rov qab kog. Kuv twb hais rau koj hais tias yog kuv nrog koj taug kev mus deb ces kuv thiaj mus tsis tau. Koj los yeej mob siab yam, kuv los yeej mob siab yam, leej twg los yeej mob nqaij. Yog mus deb lawm ces thiaj los tsis tau xwb. Kuv nyuam qhuav nrog koj taug kev mus txog lub nrab xwb kuv yeej sawv thim tau kog. Kuv tsuas thov kom neb sib sib hlub xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Kuv yeej zoo yam li kuv, kuv Kuv yeej tsis paub tu siab os. Thiab kuv yeej nkag siab koj txhua lo lus uas tag koj hais rau kuv. Thiab kuv qhia rau koj hais tias, yog koj tau li no rau kuv los, kuv yeej tsis mob siab li os, thiab tsis tas li ntawd los kuv tsuas zoo siab xwb. Li ntawd mas, tab sis mas nco ntsoov hais tias, yog tias muaj kev dab tsi no los kuv yeej tseem tos rawv koj. Tsis txhob thov tus neeg phem li kuv no. Kuv thov koj lub hlwb me ntsis, koj txhob xav qhov twg kuv lawm xwb. Es kuv thov, koj xav li koj mas, txawm hais tias txij no mus tod kuv yuav tsis tshaj qab ua rau lwm tus pom los. Kuv thov kom koj lub hlwb me thiab kuv zoo siab. Kuv twb hais koj tias kuv tsis xav thuam nej txoj kev hlub los puag ntxov lawm. Koj yeej tsis kam teb rau kuv li. Hnub no nws thiaj muaj tej teeb meem no xwb os. Yog koj yuav qhia rau kuv hais tias kuv zoo li koj daim ntaub sab tas xwb ces kuv yeej tsis nrog koj taug kev los txog hnub no li. Hnub no kuv twb paub qhov tseeb lawm ces kuv nkag siab zoo. Ces li ntawd mas, tab sis mas yog tias muaj kev pab dab tsi no los hais tau, kuv yeej tseem yuav pab koj. Kuv tus neeg zoo yam kuv tsis muaj dab tsi thiab, twb tsis muaj yam dab tsi yuav kom koj pab li. Twb tsis paub ua dab tsi yuav cas kom koj pab tau na. Yog koj hais li ntawd tab sis mas kuv xav mas koj yuav tsum muaj xwb os. Kuv tsis muaj thiab es kuv thov kom nej sib hlub os. Es koj txhob ua li no mus ntxiv lawm koj thiaj tsis yuam kev os na. Li ntawd mas. Li ntawd thov koj pab tuaj mas mog. Es ib pliag mus txog nram tsev, kuv sim xov tooj koj wb mam tham dua, rau qhov tias mus tsev sab sab na, ces mus txog nram tsev wb mam tham dua. Kuv hais rau koj tias txawm koj tsis hu los kuv yeej tu siab xwb. Kuv thov rau koj tias txij no tod koj txhob xav pab txog kuv lub neej os. Es kuv thov kom hlub koj tus nkauj ces zoo os, thiab mus saib xyuas koj tus kheej na. Tus neeg zoo li kuv es koj txhob xav nug txog lawm. Txawm tias kuv yuav nyob lub ntuj tsaus ntuj kaj los kav tsij. Es kuv thov kom neb sib hlub. Li ntawd kuv mam tsis hu ib lwm rau koj li os.